tảo mú lông. Mì mú lông cáo ngai, mì mú cai cáo nang, sính ngao mê nang chăt pên pên săk nong tu tê li li. Đăm kê đăm ôn pên nong ti ngai ngai. Đăm ơ lông ma ti kin tưng mú bao, đăm ơ lông ma ti kin tảo mú lông. Mì mú lông cáo ngai, mì mú cai cáo đăm, sính ngao tưng păk nâng ca vi, nai ngao tưng ti nâng ca tê nang. Sính mư tô pên nâng ong ba, đăm kê đăm ôn tô a pên nong ti kin lảu lục lan, tô tên nong ba tô nai nong kin pản tô kơ. Lục ơ mì tưng mú ba mì tảo mú lông, mú lông chính sính nga, nang nong ti kin ngai. Đăm kê đăm ôn tô a pên nong cai kin lảu a, nong ma nang kin tăt kin teng, nong ma ti kin keng kin lơ̆, kin cai cô nong phat cai kin keng kin phat chơng, cai cô kin phat chơng mì minh, keng kin phat chơng mì nang ai mì teng, ma ngơ nong kin lơ̆ cau cai, đăm kê đăm ôn nong kin pang cau máu. Cau cai lục ơn mưn au tan, cau man lục tan mưn au đai a, trên công cung tô a lông đô a. Chô pô cung tô chô lông leo đô, đăm kê pên săk cung tô tê li li, đăm ôn pên tơ lông ti ma ngai ngai ơ. Trên công trên tô chô công chô pô cốc ti ô chô ti tay đăm tơ lô cốc tơi quan a. Đăm tơi ơ pên lô a chô lăng pên pha pha sính ngao cốc pha pô đăng đăng a. Nai au tang tin tang khay au đăng tưng au đăm ơ ốc ma ti kin tưng mú ba, ốc ma ti kin tảo mú lông a. Mú nai tham khân beng, mú nai pet khân nam a, mú nai khân cáo chung, pang nai khân cáo chô, cáo chô sính ốc ti kin ngai, pet chô nai ốc cai kin lảu a. Pet chô ơ, lảu súc tung nhăng nai, đai súc tung nhăng sính a, sính au pet chô ma kin lảu lục lan, nai au chăt chung khân kin pang lục ơ na. Chăt chô a ốc chung a chô đi chung thang chô pet chung ốc tê ma kin lảu ôn nhung a. Ốc tang ma kin ngai ôn ni a, ốc ma kin tưng lăng mú ba, kin tảo lăng mú lông a. Mì tăt mì teng mì keng mì lợt lục ơn bô đam nang kin con a, lục lan bô don nang kin sê a. Lảu súc tung ti nai, đai súc tung ti sính ngô sính ngao chong chô ma nang du chang ti pên pai. Nai au chô chung khân chang cai pên bơng khân ma kin tưng mú bao tảo mú lông a. Kin cai cô phat cai, kin cai kin phat chơng ô pek si hung mì lô, cả các mọi lô hung mì leo lô ma kin lảu cau cai. Khân kin pang cau máu a, cau cai lục ơn nang au tan, cau man lục lan nang au đai. Tê kơ lục ơn sính pên phay, tê kơ lục lan đai pên con a, lục ơn ti eng lăm ma chăn lơ. Pha lăm cung bô tảo, pha hảo cung bô phen a, tê lan ai đô ken bô đai. Sính ngao ơn pi ơn nong ơn nô lăng ơn nang a, pi nong chăn sính đinh tôn ma kin lảu chang cai, ô ang ma kin ngai chang ti a. Mê bơng lăng bơng lai bơng lăng tai bơng ta lô bơng tai cung sính ma, eng em đô sa cung sính tưng ô sính ma lông ti lăng kin ngai a. Nai ma cau cai lăng kin lảu, kin tăt a, kin teng kin keng lăng kin lợt, kin tưng mú bao tảo mú lông a. Kin cai cô phat cai, kin cai kin phat chơng ô kin noi ti pao lai, kin lai sông pao tai. Tảo ơ lục ơn tơ nai mì ăn chăp ti tan, lục lan mì ăn man du đai lô du sính pên phay đai pên con. Ti eng lăm ma chăn lơ lô pha lăm mưn bô tảo a, pha ngao mưn bô phen, tê tan ai đô ken bô đai. Lục ơn cốc năm mưn pên ba, lục lan năm na mưn pên cau a. Tham cô mưn đai pốc cô, cô mưn đai bê ca sơng pết cai tơ ca, sơng mô vai tơ lăng, pết cai pê pên mứt pên meng, mô vai pê pên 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 tô lô pên mật chang lô pên tô lăng chang côm ma. Cốc năm ti pên ba, năm na ti pên cau a, pao ơ lục ơn ốc lô ti đê thư sên tốc a, lục ốc ti đê thư ngân lo đa. Lục ơn pay ai bô ăn ca, lục lan pay na bô ăn ca, lô ốc lô ti diu ba, ca ta ti diu khen. Pay ơ cung hên ư trong ang lô cung ca nước trong bơng a. Ô, tay kê khảo khân sam tăn lảu, tay khong khảo khân cảu tăn nơng a, khảo khân sam tôi lảu a, khảo khân cảu tôi tan a. Khân ma peng si cung mi đô a, kẻo ca mạc may mọi lô cung mi leo lô sính ngao mê mú a, mê ba, mê mú lông ti ma kin ngai a, mê ba lông cai ma kin lảu. Chăn sư mê sính kê sính con a, sính kê lông mon con a, sính con lông lông keo lô mê mú ốc đăng dang a, mê ba ô ang sính lô mú ơ lông kin lảu ơi lai, mê ba lông kin ngai ơi bè. Trăm năm có một lần, Căn năm cau muôn ngay ô, văn này mi đai lệ đai pang, đai lệ sing sing, đai pang, kin sing mu, sing mu kin ngay đai va kin lảu. Nong ma kin noi ti pao lai, kin lai ti pao tai ơ. Pao lục pao lan pao ơ, lục pao pay tong nhan, lan nau pay tong ta, lục pao pay rưk quan, lan nau pay rưk bêng, hẹt bêng ti tong nhan, hẹt can ti tong ta lô bát này ơ, lê này cắt mơ lô cao sang, tang này cắt mơ tang cao số, cắt mơ lô đao, cắt mơ tang đao vong, lục ơn pay đao vong can ma na. Lục ơn cân đao, can nong, can ma nong tu tê kê tên, can ma nong tân gian kê toi, kê tân toi lăng một bên, kê tân lên mãi mãi, tê kơ lục đao ơ, chư này, tê cau lăng ti, cau lăng ti can ma, nữ pha ti can nong. Bô ơ lục bok pay cau lăng chơi sân nô, bô ơ lục bok khân cau ngân chơi lin nô, văn văn pay chơi lin nai tân. Văn văn khân cau ngân nai đa đa, văn văn mê ốc tu tu tờ dau sau, bô thâu tu tân gian dau y. Dau y lục lông bô cặp rông, dau sau làn lông bô cặp toi, bô cặp toi tong pau, bô cặp rông tong ba nô, bô cặp rông tong pau mân ti na na, bô cặp toi tong ban mân ti khô. Văn này mi lê khân lô này văn khân na, mi pang khân tang này văn vi, văn vi lục bok mân ma văn, văn khân lục ơn mân ma lô nơ. Tơ này bô đei khai lục mơ lòng ti tiêu nên, bô đei khai lan lòng tang nâng tiêu trừ. Lục cao thủ tiêu nên cản mơ, lục cao thủ tiêu trừ cản cân mơ, văn cục đào lê lòng bên nai đôn khăn na, ít thêm đà pang lòng in vang đòn vị. Đòn vị mã păn đòn khăn nâng mã leo a, nhăng mi ăn pạc lơ, nhăng mi lơ pạc bền. Lòng trên phi trên, lòng trên cung sơn, ngô kỳ tâm mang, bô khẩu tang sâm mang, bô khẩu cổ pek cổ, bô lông tang hổ lang, bô lông tưng a. Tô a kin lau lục lan mi tắc mi teng mi keng mi lượt peng si kông mi đô a khâu lông bói lô kông mi tòn ni lau lô mẹ. Lông lông bóc ma kin ngai lông lông va kin lau ơ. Lông chong ma cà chăm lau chô bơ. Lau chai lau ma này ching này. Bô mi tức chai lau ma cà chăm lau khay á. Ni lông ma lá này. Lông này ma. Lục nam pên lau kông mi nai, con nam pên ngai kông ti sing. Sing pap kê kin ngai, nai khay lông kin lau lô sing cao mô linh, linh tao lau lăng cao kông, soi tu khay đai đai ni chi bê. Sing ngao tao pinh tao chay tao vân tao thâu tao sik tô a lông gốc số cao ngai tô đai lông gốc bằng kin lau. Tô lông tông tiết pek sik lục bao chang hàng lông tai ô. Thì đang nhờ vang chất bền quân năm đang ô tay chao quân tiền tăng nô la sa tô công tộc khỏi tị minh so na. Tô bồn cuối năm si chân lăng cao lông tô công lăng lăng cao. Đang minh nhà tay thì tay lăng cao cái đô đi ca linh ca dân ca tiền phi đi ca lăng tay phú a sinh nô ca lăng kinh tay ta. Ca lăng ban tai lô ma phốc lô lô phốc kim minh ma lư tên lô tên lư ba mê chăng na chăng lâu a mê mưng lăng mưng lăng mê mưng tai mưng ta mưng tỉ la sa phải sa la son tơ tay ung cha tơ cha lăng ung sinh na. Sinh ngô mê căng lắc ma sa na tim la son tơ tay lăng cha tơ cha lăng sinh mưng tỉ la sa na tim la son. Tơ tay bi cha tơ cha lăng bi sinh ngô tô a lăng cốc sổ kinh ngai tô nai lăng cốc bản kinh lao a. Nong ma nhăng kin cay cô lăng tai bình, nong ma nhăng kin cay kim lăng tai ma. Kiêu cả mặt mày cũng kin đô a, cả cặp hỏi đô cũng kin tôn đô, pháp kê lăng kin nói bao lai, thầy đông lăng kin lai phạt tài. Hao hử lục nam pay ốc ma mi minh, lục thơ lục thầy pay ốc bình mi têng lô văn văn mi têng lăng pay thầy mi minh lăng pay nà. Pay tham cốc phạ pay a cốc bân na, tham cốc phạ pay tâng lô a cốc bân pay tôn. Tỉ đa lăm tông ngay pốc ma, tê đan lăm tông nà tai tân na, văn văn pay pốc păng say âu cung coi, pay soi păng cung âu cung đay lô tỉ tốc tỉ ma nay, tang tốc tang ma sưng. Tỉ đa chinh va pháp bao linh, lương can chinh va bình hâu a ca. Lục âu pên pháp bô tu đai a, lục nam pên say bô tu pau, tu pau tỉ đao tỉ cang, tu tai tỉ đơn tu tỉ cục. Mân kếch nông, kếch tay ô, kếch nông cản ma say, kếch tay, kếch keo cản ma tô na. Cản ma chang ti chăm môi ai, cản ma chang kai chăm môi pa ta chô pháp ơ, lục nam đảy kinh tăng chô pháp, lục nam đảy tu tăng chô say, pháp kê văn văn khay lô lốc ma tô, say lông văn văn khay lô bồ ma thông ma. Văn văn khay âu chao khay ma chon tu a tu mu ma phung a nô văn, văn văn khẩu phước bồ ly ban khẩu san bồ ly chăm say kỳ bảo văn này lê. Là bên này là thôi à, ông ơi, lông ma chăm lẩu ông ơi. Lông ma bả chăm lẩu chỗ lơ, tại kì công cái pào, kì ông cái để xong kì. Yong bản này nhăng dụ, chăm lảu lỏ bản này kìa. Chứ khỏi no lắm. Nang cả khỏi đạc, nang cả khỏi trái, nang trên vịnh, trên công, trên pô, chỗ công, chỗ pô, cốc mưng mi, ổ chỗ mưng mi, cháy sắm tợi lảu, cẩu tợi quan, sắm tợi pên mông, hà chỗ pên mơ lông tăm chỗ, chúng mơ lông tăng, cẩu chỗ, cẩu chỗ, pên chỗ, chết chỗ, chỗ, hà chỗ, sí chỗ, sắm chỗ, ết chỗ, nhị chỗ. Văn này lục tờ tan, lăn tờ đầm, sân sảy tà ết tăng, nang ết sổ, chính mà 71 pí lên, chỉ lên, chính văn còn lục tu thể bộ áp. Lục lán lục tân gián bộ hảo, văn văn lục tu thể, pé ai, ọt khả, pé na, ọt cảo lô. Kia điếu đắc bộ đảy non, điếu non bộ đảy đáy, bộ lục bân ti, phấn lắc, phấn lờ, phấn tờ, phấn tinh. Măn còn chính mà sảng khảu, măn tốc chán, sảng ngân, măn tốc pong lô, sảng lơng, măn văn này lục ơn, chính mà lục nên pạc khảu tố, nhận hô khảu tay. Măn còn nó theo lục ơn, phịt văn ma xã, măn còn phịt tốc nhà xã, tốc lai áo minh, lục ơn, pé cắm, máu khắn, lục lán, pé cổ. Măn còn phu nhân, măn cũng ngắm thôn khảu ngắm mơ, phu nhân thôn cứ măn ngắm lai lô. Măn còn nó theo phu nhân áo minh, pé cắm, máu khắn, pé cổ, văn này lục ơn ti thôn minh, thôn khắn, lục ơn ti sỏ minh, ngọc chắc, thôn khắn, ngọc chính. Văn này lục ơn ti chăm lảu, chóng lảu, chỗ pà, lục ơn mi khổ tốc tay, lục ơn ti ất pài, pài sắm pài. Pài chóng pài chỗ, pài chóng ti mi khổ, pài chỗ ti mi heng. Văn này lục ơn phịt lăng cũng da, vạ xã lăng cũng da, chế phịt pái cũng nhăng ha, xã pái cũng nhăng són mơ. Bộ khẩn nà tắp tứ, bộ khẩn sứ tắp tái, lục ơn năm són hẹt khổ ngắm khổ hẹt cá săng chắc ăn nợ, pái còn tọt nợ pái lăng. Phịt pái cũng nhăng ha, xã pái cũng nhăng són, bộ khẩn nà tắp tứ, bộ khẩn sứ tắp tái. Văn này mi ăn chấp ti sản ăn mạ ti đáy ti sỉnh pên phay ti đáy pên còn ti heng lầm ma chả lầm lơ pái. Tứ này sảng khảu bộ pên bứ sảng cứ bộ pên năm ma pái hạy bộ ọt khả pái na bộ ọt cảo khẩn lính bộ thử tàu lòng lặp bộ thử sải lô. Tứ này ti heng lầm ma chả lầm lơ, sống trẻ sống đà, sống trẻ như cây đa, sống đà như cây thông á. Đấy ông ơi, đấy lẽ. Đây ạ. Bạn ấy mì hẳn đấy. Cà phê tôi xay. 2 cân, 2 cân. Bảo 2 cân. Nang dụ cả khảu đạc, nang dụ cả khảu trái, nang chết vịt cuốn dám trên công trên pô, chủ công chủ pô.